بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Pak Nio, kini hau kan kerang tu ni. Kerang ni apa ni? Coba, bismillah kini. Lau dekat kini na. Ni. Ta bergerak na. اللهم ربنا ngan lepas belum na ta. On. Mâo tŭ tơkai, tơkai tŭ mjai mgư mjai kơ kông na. Inăn tơlâo tê, dan pơrai kơna kăm ka gang kă, ai isgah hơgŏ, tơt a pơlâo mjai. Inăn kơna kă na krang săn na. Krang. Tŏ, tŏ a kơ, pơnămal đa đa na. Hai, mai tơng hai ba a sĭt. Mai hit. Tơng pha kơ kơ. Pha kơ ong ong, pha ta a ni. Pha ni, pha ong ong, pha kơ ni. Tơlâo na, mơnă yut a, sa hơng gua. A pê kông blai kăt a pê nơpi, nơpi pơđĭ pơđua năn. Hŏng ta a pơlâo mjai na. Tŏ krang kơ, tơngang tŏ klâo kơ dêh. Hă? Ayat ta kơ insya Allah. Pơni hŏ ta. Tŏ a pơrai găng gua. Mơnă pê kông tơ nă sgah găng gua na. أسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يشفيك. Tơnil kai. Kŭ kăp ya, mă hĭn. Tŏ a pơrai găng gua na. أسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يشفيك. Tŏ kai. Pơkơlea ni kơmai. أسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يشفيك. Ya kâo mơ̆n ong ong. Kơnơ̆ng čŏng ong kai ni يشفيك. Kơmai يشفيك đơ̆ng mơ̆n. Ta ti tua, ya ti đao pơnăn ôk kơ kâo hŏ snăng kai. لا بأس طهور إن شاء الله. Na, pê kông sgit kơ sgah gua na. Pơkơlea ni, mă lĕ găng gua năm ta kâo kai. Syukran. Găng gua năm đĭ đô kơ, pơni kông dal, hadis lao lĕ nơpi nă sgah, malaikat Jibril nă sgah nơpi na. Kơ nơpi pai. بسم الله أرقيك. Mă Jibril lĕ pơsah na pai pơni na. Kơ yua nơpi pơđĭ, jing Jibril su, kơ nơpi lĕ pơđĭ pĕ, jing nơpi pai lĕ, Jibril pai lĕ. بسم الله أرقيك من كل شيء يؤذيك، من شر كل نفس أو عين حاسد الله يشفيك. بسم الله أرقيك. Ya kâo ñu kơ lĕ ya kâo gai. Kơnơ̆ng čŏng kâo lĕ kơmai, kơ ngŏ nă kơmai kơ lĕ kai. Kơ ngŏ năn, lĕ kai. Pơ kơ lĕ kơmai. بسم الله أرقيك من كل شيء يؤذيك، من شر كل نفس أو عين حاسد الله يشفيك. بسم الله أرقيك. Mơnă ya kâo mơ̆n kơ čŏng prih. Hasana أرقيك, kai, kơmai أرقيك. Kơ lĕ ni ta a pơlâo mjai na. Ya lĕ su ong ong tơlâo. Ya mal pơlâo mal nao. Pơntai pơni kơ hadis sahih. Han. اللهم اغفر. Pao mjai bơ ya, bă li kơ lĕ ni na. اللهم اغفر kơ nơpi ta a pơrai abih slamah pơ ni. Jing tơkai khăn čĕ ngăn kâo. Tơ čĕ tơ mir kâo. Mă lĕ kai. Allahummaghfir lahu nanao. Warfa' darajatahu fil mahdiyyin, wakhlufhu fi aqibihi fil ghabirin, waghfir lana wa lahu ya rabbal alamin, wafsah lahu fi qabrihi, wa nawwir lahu fihi. Pơ anăn lkai. Yua kơ lĕ, Allahummaghfir li. Čĕ ngăn kmai nao ngăn kĭ. Yua čĕ dhamir, yua čĕ ngăn nao čĕ dhamir nao. Allahummaghfir laha nao. Warfa' darajataha fil mahdiyyin, wakhlufha fi aqibiha fil ghabirin, waghfir lana wa laha ya rabbal alamin, wafsah laha fi qabriha, wa nawwir laha fihi. Ino tơ anei tơ čơbah, tua tơ a kĕ pơkăt ka ka ôh. Pơ anăn yua ong ong mal pơ lĕ kơ hŏ gai tơ a tơ i kơ ngua anăn. Pơ tơ a plao mjăt yua lĕ thâo ôh, ka thâo anăn mal bơni kơ hŏ. Păn bơni kŏng anăn pi ngă, mơ̆n yua khan tlao lĕ. Bil Abi Salamah ngua anăn. Mta kĕt pih mô anăn mta kĕt ngư, i năm ngŏ. Jing anăn pi khan lĕ, kơ anei mta anei tơ i rôh ñu. Pi kŏng neo anăn nă. Jing anăn pi, tơ anei pơmư̆ nao, tơngăn uă mta kĕt, mơ̆n anăn pơpi mta mjăt anăn. Ino mlam anei, mta bab hia pơ mjăt, harus hia kơ ôh, pơ lĕ hia kŏng haram, pơ lĕ hia kŏng harus. Lŏ anăn gah kŏng pơmnai mjăt anăn, ƀôh kĭ mnưng, kŏng lăm sifat. Tơ hŏ mjăt anăn, kơ pơ ptao. Bab ti klao kĕ, anăn yơh bab smiăng mjăt, tăn lha mjăt. Ino hadis. Čun kal, tơkai tơ amal lĕ hŏ harus hia ôh, kyua hia anăn ngă pă mjăt. Ino mlam anei, lĕ kăn pơčĕ khan sĭt lĕ. Bab lăm ktam anei anăn mjai bơ harus hia pơ mjăt. Đarap lai hia hŏ kăn gao tao hŏ kăn hia ăn đăp anei čơbă. Hia gao tơ gơ̆ng siam ñu nă. Mă gơ̆ng mjăt siam lô, kĭ lô. Pơ tơ ăn niyahah anei. Čơbă, hia pô ngă săm nă. Pơ anăn haram. Babu jawazil buka alal mayyit bi ghairi nadab wala niyaha. Amma niyaha fa haramun, fa sayati fiha babun fi kitabin nahyi insya Allah ta'ala. Amma al buka fa ja'at ahadithun kathirah bin nahyi anhu. Wa annal mayyit yu'adzabu bi bukai ahlihi. Mơ̆n ñu lĕ harus hia pơ mjăt. Đarap lai hia hŏ kăn biă gao tao, hia pơkeo ôh. Yua lĕ hia gao tao, atâo hia mjai guh gơ̆ng kŏng đal siam siam, atâo hia ngă săm. Mă kơ hia kơ găng khă. Kyua mta lu hadis khan lĕ mjăt anăn gơ̆ ngă pap, gơ̆ ngă adab hŏng sabab hia ahli ñu. Ino yơh jing lăm bab anei kăn mjai khan gơ̆ng lĕ khă mơ̆ng gao tao, tăn khă mơ̆ng gao hia. Tăn dalil ti ngŏ lĕ harus hia. Kŏng đa, pơ mjăt hŏng ti mta gao tao anăn kơ mta lu gai. Hadis Ibnu Umar radhiyallahu anhu, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam 'ada Sa'ad bin Ubadah, wa ma'ahu Abdurrahman bin Auf, wa Sa'ad bin Abi Waqqas, wa Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu. Fabaka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Falamma ra'al qaumu buka Rasulullah, فلما رأى القوم بكاء رسول الله صلى الله عليه وسلم بكوا. فقال: ألا تسمعون؟ إن الله لا يعذب بدمع العين ولا بحزن القلب، ولكن يعذب بها أو يرحم. وأشار إلى لسانه. Mơ̆n anăn pi, kăt ba ti kăt čai khan mơ̆ng tơlah. Kơ anei lĕ Ibnu Umar mơ̆n Abdullah ni, Umar bin Khattab. Lĕ Rasulullah khan đei. Spi Rasulullah kĕt nao srah rơnggŏ. Nao srah Sa'ad bin Ubadah. Plŏn nao spi kĕt nao hai Abdurrahman bin Auf dan Sa'ad bin Abi Waqqas dan Abdullah bin Mas'ud. Ong ta, kơ tâo hăng đei thâo. Kơ mơ̆n anai? Mơ̆n čơbai mơ̆n anai? Hă? Ñu kơtô, anai mơ̆n ñu kơtô hăng anŭn. Ha, čơ̆ng Nabi hia. Anŭn phŏng sahabat anŭn ƀuh Nabi hia, sallallahu alaihi wasallam kơ hia. Čơ̆ng Nabi lĕ, anŭn kâo tơ̆ng pi hơ̆ hơmăt ôh mơ̆n kơ. Spi ƀing Allah Ta'ala anai, spi ƀing Allah Ta'ala anŭn ñu hŏ ngă pap ôh, ñu hŏ ngă azab ôh, hăng sabab em ta, dan hăng sabab tuh tai. Tơtapi ñu ngă pap anŭn kơ hăng tơlah ñu mơ̆n, ñu kĕt yu'adzibu biha au yarham anai, lŏ kĕt čen mơ̆ng tơlah. Hŏ anai lĕ, hia gao tao, hia preo pơ anŭn hŏ. Ong muallif rahimahullahu ta'ala kĕt mơyang lăm bab anai lĕ. Hia brơi mơyang anai ñu či ha sa tabiat, mơ̆n či ha sa jơnơ̆ng čih kơmnăt, jơnơ̆ng čih manusia. Yua lĕ hia ƀu hŏm ta ƀơ̆ng kơ ôh anŭn, hŏ kơ ôh gai, ta lŏm ta tuh sa ôh gai. Bahkan ñu mơ̆ng akhlak Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tơlel kông ong muallif rahimahullah ta'ala kơ sơpŭt anai kơ tơlel tơngŏ lĕ. Hia anai kơ hia rahmat nĭt gơnam nao pă manusia dan lơmăn tai. Yua anŭn mơ̆n hia anai hia pĕ ƀơ̆ng tai mă gŏp eng, hŏm ta hia gao tao, atao hia hăng gŏp khŏm ôh, ñu tơbiă mai hăng eng ñu mơ̆n yơh. Hia anai kơ harus. Ataupun hia kơ ngă tơ̆ gơ̆, hia kơ ngă pơdai, pơ lăm anŭn mơta gao tao, mơta mơjai mơgơ̆ng ni gơ̆ng tih. Atao tơ ngă săp ni săp tih. Hia anai kơ haram, mơ̆n haram hŏ djŏ hia ôh. Nabi khă. Anŭn bahasa lĕ, lăm jơ̆p anai lĕ, bahasa nadab, nadab mơ̆n anŭn kơ hia tŏm jai mơgơ̆ng gao tao. Kŭn sơmăn mơjăt. Yua ni ni, yua ngă ni ni, ñu pơlpeh bơni bơni. Ơi, yah, atao ơi, nư, ơi, mă. Mă tơ gao gơ̆ng siam kĕt. Pơ̆n hŏ. Ataupun niyahah anai, kơ hia, čơba mơngi săp. Yua kơ săp kơtao, kơtao plai, tơ pre, tơ ngă. Mơngi săp mai pă kơlăk hơm mơ̆n anŭn. Mơ̆n anai hia, anai hia haram. Anŭn Nabi sallallahu alaihi wasallam lĕ găng čĕ pơdah sa gang kông hia anai. Ri ai hia kông đel hŏm ta ƀơ̆ng nong kơ ôh ñu mă eng, pơ anŭn yua lĕ hăng sabab tai tơl mơ̆n, nă, mơta tơl mơ̆n, ta sabab tơl nĭt. Mơyăt anŭn, pơ anŭn hia anai hŏ kơ ôh. Yua anŭn yơh jing lăm hadis anai khă lĕ, Nabi nao srah Sa'ad anŭn, pơđĭ hăng anai, mơ̆n Nabi ƀuh Sa'ad anŭn pơđĭ hăng anai, čơ̆ng Nabi hia. Plŏ gang tŏng spi Nabi anai yua kơ Abdurrahman bin Auf, Sa'ad bin Abi Waqqas. Kơ hia spi ƀơ̆ng kâo gai. Plŏ nao, Nabi khă đa hơmăt ôh mơ̆n kơ, hơpăng ôh mơ̆n kơ. Pô anŭn ñu hŏ ngă azab ôh, ñu hŏ ngă pap ôh, ahli mơyăt, hăng sabab em ta, hăng sabab tai tơlơi lơmăn. Pơčơ̆ng hia tơbiă mơ̆n anŭn, ka pĭt ñu, kông đa pô ngă pap, kông ngă khă anŭn anŭn yơh, gah kông đa hia gao tao. Čơ̆ng hia anai, ñu ăt ngă brơi azab tal nao pă mơyăt. Anai jing Nabi čan mơ̆ng tơlah kơ anai, mơ̆n anai kơ mơyă lĕ hia anai kơ đa sa tơlah gao tao anŭn. Hadis sa tơkai, an Anas, anna Rasulullah radhiyallahu anhu, anna Rasulullah dakhala ala ibnihi Ibrahim, wa huwa yajudu bi nafsihi. فجعلت عينا رسول الله صلى الله عليه وسلم تذرفان. فقال له عبد الرحمن بن عوف: وأنت يا رسول الله؟ قال: يا ابن عوف، إنها رحمة. ثم أتبعها بأخرى، فقال: إن العين تدمع والقلب يحزن، ولا نقول إلا ما يرضي ربنا، وإنا بفراقك يا إبراهيم لمحزونون. Hadis Bukhari dan hadis Muslim. Anas bin Malik radhiyallahu anhu khan lĕ, sa pĭ pĭ Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pil kong dŭ găt Ibrahim. Ibrahim ni kơnư̆ Mariah Qibtiyah, pil kong găp kul bê găt, kơ iâu lĕ găp lơmah bê găt. Mơnă kăn, Mariah ni kăn tiu o kơ hlăn. Inăn, Nabi tŏ hŏng Mariah hŏng nư hơgang ngăn Ibrahim. Pil kong đal nư găt pih mô. Jơ̆ng iăm ta găt sơkai. Tŏ bơ̆n Abdurrahman bin Auf lĕ hơ Rasulullah, mơnă ya bơi nă nă, thăm ya lĕ, bơ̆ pơnui ni, wa ana ya Rasulullah, hŏ lĕ, Abdurrahman ni čơngol lĕ, ya kơ jing Nabi hia ya năn. Năn kơ hia năn kăn ngă bơi pơhnam yat ômăn kơ. Jing Nabi khan lĕ, hơi nư Auf, mơnă hơi Abdurrahman. Hia ni kơ chia sa rahmat mơnă nĭt, nă pă nư, nă pă mjăt nă măn. Plŏ nao, Nabi than tao nă kơ lĕ, em ta ñu mai eng, em ta sơkai mai, tai nă tuh tai. Nabi lĕ ni kơ lĕ tui bŭ ridha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan sa pĭ pĭ čơmah lĕ bŭ čơlah hơi Ibrahim. Mơnă Nabi mjai mnao Abdurrahman, khan Abdurrahman lĕ, mjai Isra nă mơ̆ng nư lĕ Ibrahim. Mơnă ñu ngă bơgai, Nabi tuh tai, Nabi hna tai. Inăn bŭ kong đal Nabi hia ni, ong muallif rahimahullah ta'ala kăt khan lĕ, hadis tŏng tuôm mjai blŏm kơ ni, ti sa. Nư lơkai mơnă čô, čô Sa'ad bin Ubadah. Kong pih môm kơ năn, jơ̆ng ngă bơgai Rasulullah nĭt kơ yua pil nă sơgah nă ƀôh ñu pih mô. Inăn pơđĭ pil kong pih mô nă pơđĭ khăng tuh lai. Jơ̆ng Nabi găt gang kong mta sifat nĭt gơnam nă pă makhluk. Inăn jing Nabi hia, mơnă Nabi ƀôh, sa wăl kai nă ƀôh čô nă kong pih mô nă, jing Nabi hia. Plŏ hia ni, tah păt sô ya kơ jing hia, Nabi khan lĕ ni jing rahmat, nĭt gơnam nă pă nĭt neh, kong đal, ñu čơlah mơ̆ng tŭn ya. إنما يرحم الله من عباده الرحماء. كلما كان الإنسان بعباد الله أرحم، كان قريبا من رحمة الله. ولهذا ينبغي لك أن تعود نفسك على الرحمة والرقة للأطفال والحيوان وغير ذلك مما هو أهل للرحمة. Nabi khan lĕ bŭ kong nĭt gơnam ni, mơnă bŭ kong manusia nĭt gơnam nă pă hlăn mơ̆ng jŏ kâo ni, mdei tơdah bĕ čĭ nao pă rahmat Allah Ta'ala. Yua anăn sa siam siam, sa mgăp hgang hgang anăn, brei ñu păl đăp gup ñu, ti ngŏ thâo nĭt, tăn thâo gơnăm, nao pă anei neh, tăn nao pă pơnă tăng. Tơ kơ kơ nă kơ. Mơ̆ anai ñu khăm jơlan Nabi lĕ hŏ kăn biă nĭt mnuih kâo ôh. Walaupun pơnă tăng kơ deh. Kâo jao pơkơdăm gup drei, čĕ lăm gup drei, ngă pơ thâo nĭt. Thâo gơnăm, nao pă tŏk bih anăn. Kyua pô ñu gơnăm, pă hlăn ñu kŏng đel, thâo nĭt. Nao pă mă klông ñu. Yua anăn yơh. Nabi lĕ, kơni lĕ, ka pĭt ñu ta nĭt nao pă hlăn ñu kŏng ta pơpă nĭt. Hŏng sa bŏp, ñu nĭt nao pă hlăn ñu anăn. Mơ̆ anai ñu hlăn ñu, nĭt nao pă hlăn ñu yua kâo anăn. Anei yơh kŏng tơlơi čĕ khan lĕ, harus hia brei mjăt anăn. Kyua Nabi hia brei anei, anăn kơ Nabi nĭt. Lŏ nao ƀuh rahmat ƀuh nĭt anei, pô lĕ, "Inna rahmatallahi qaribum minal muhsinin." Sa biă biă ñu ƀuh nĭt gơnam Allah Taala anăn, tăn lăp peh jĕ, nao pă gah kŏng siam. Yua anei lĕ gah kŏng hia anăn kơ tăn lăp peh siam. Gah kŏng đel, mta sifat rahmat nao pă manusia, nao pă makhluk. Yua anăn pô tăn lăp peh jĕ nao pă ñu. Tơlơi lĕ kŏng đel lĕ harus kơ hia nao pă ñu anăn. Ti dua. Hadis Anas bin Malik mkni, kŏng đel Nabi, nao ih ƀuh nư găt Ibrahim, nư mơ̆ng Maria Qibtiyah. Kŏng đel Nabi nao tŏ hŏng găt, nao tŏ hŏng Maria anăn mă Nabi kŏng đel găp gai găp lơmah pơ găt anăn. Jơ̆ng hâo hgang nư lkai hâo mô snun 16 blan. Mă nao tiu, hơtai mnuih tơpư blah snun 16 blan. Jơ̆ng pơ anăn Allah Taala mư̆ ñu ba pă nư dơnao. Mă Nabi nĭt, Nabi gơnam, nao pă nư kơ anăn, jơ̆ng iăm tai găt skai mai, tăn tai găt tuh tai. Pơnta walaupun tuh tai bơ kơ deh, kâo kăn ngă brei, tuh mơ̆ng pôm khnăn Allah Taala ôh gai. Tăn tơlơi anei gai čĕ khan lĕ, mnuih kŏng tăn lăp peh mulia, mă nao put Nabi, nư Nabi, lăm čơmnong mnuih kŏng tăn lăp peh mulia afdal. Yua pơ kơ deh, ha pin lai ajal ñu tal mai, jơ̆ng malaikat ñu akan hĭ mư̆. Walaupun thnăk ƀon săk glông yua pơ kơ deh, kâo klah ôh gai. Tăn pŭ nĭt gơnam, pŭ tuh tai, kâo klah ôh gai. Mă tŏng pih manusia anăn kơ jao tăn mta sifat nĭt gơnam, tăn tuh tai, ti ngŏ hơkê kê kŏng člah pă ñu anăn. Yua anăn yơh lĕ člah ñu hia yua anăn, mă kâo kê ôh, gang maaf gai pă hukum syarak, tơrap lai hia kăn gao tao, hia kăn pơgao anăn. Yua gơ̆ng tuh tai, tăn tâo hâo tŏng pih gao. Tăn gơ̆ng tai, walaupun ngŏ put hai kơ deh, ngŏ mnuih lai kơ deh, ha pin lai tal mô, tal pêl, kơ mta yua gao. Tăn tơlơi lăng kơ čĕ khan lĕ, sa biă biă Nabi sallallahu alaihi wasallam, hna tai, ti ngŏ ƀuh mtai nư găt, tŏng pih. Yua anăn nư Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hŏt juh gang, lkai klao kmai pă. Lkai kơ masyhur jơ̆ng gang anăn yơh nư Ibrahim. Kŏng pih môm kơ anei, mă nao ñu pêl kŏng đel, lăm hadis sat kơ lĕ, pêl kŏng đel, sang kưh mia blan anăn. Ibrahim bi mô gai. Yua anăn kŏn kăn Muslim ôh anăn, mă nao kŏn Quraish, kŏn jahiliyah anăn, lĕ, pŭ mtai nư Rasulullah anei, hŏng sơpăp memang sang kưh mia blan. Mă nao pêl anăn pêl kŏng đel sang kưh mia blan. Jing Nabi lĕ kăn ôh. Pêl lĕ ajal tơmai kơ, yua anăn yơh. Yua anăn nư lkai kŏng đel masyhur jơ̆ng gang antara nư Rasulullah lăm čơmnong nư Rasulullah nư Ibrahim. Tăn masyhur jơ̆ng nư kmai, anăn yơh Fatimah radhiyallahu anha. Kơ yua Fatimah sbri hŏng Ali. Dan Zainab bin Abi As, dan Ummul Kalsum, dan Ruqayyah. Ênăn tŏng dua gang anei, tâo Utsman, mana Fatimah tâo Ali, sahabat, dan dua gang kmai kơ tâo Utsman bin Affan. Adapun anăn rkai Qasim Abdullah Ibrahim. Anăn rkai kơ Qasim Abdullah Ibrahim. Anăn nư tŏng pih anei kơ mtai mơ̆ng tŏ sĭt dih. Ibrahim kơ mnư mơ̆ng Maria. Dan Fatimah kơ mtai mơ̆ng, mtai hơdai mơ̆ng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Anei yơh, tơdah kông čai khan lĕ harus hia brei myăt, đa răm lĕ hia kăn gao tao ôh, kơ harus hia. Pơnda lĕ hia gao tao, jing myăt kăng anei lĕ kơ haram. Hadis tŏ anăn kơ, mjai mgưng, gang kông pŭm nai myăt, hơpin lai ƀuh kơ kĭ kông tŏ ngŏ myăt anăn, hŏ jao mjai, hŏ jao tao. Mơnai gang kông pŭm nai myăt, nă ƀuh myăt kơ kĭ anăn nă, ƀuh gưng kĭ kông tŏ hŏ ngŏ myăt anăn, jing jao ñu ptao. Pơ ñu ptao. Hadis Abi Rafi' Aslam, maula Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, "Man ghassala mayyitan fakatama alaihi, ghafarallahu lahu 40 marrah." Rawahul Hakim. Hadis anei, Abi Rafi' Aslam, maula Rasulullah sallallahu alaihi wasallam khan lĕ, sbĭt Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lĕ, hai hai ñu pŭm nai myăt. Pơ ñu ptao. Mơnai kơ kĭ kông ƀuh, jing ngŏ myăt ñu ptao. Ñu khan kơ ngŏ, jing Allah Taala maaf ampun brei kơ ñu 40 ƀăng. Hadis anei hŏ mơnă tua. Kơ anei kơ suat bi mbơ lĕ. Pahla gang kông pŭm nai myăt. Hŏ pahla, pơnte gang kông pŭm nai anei jao ptao. Hơkĭ kĭ kông ƀuh, tŏ ngŏ gŭp myăt anăn. Ti sa ñu, kơ kĭ kông tiŏ tŏng hŏng gưng gao ñu. Mơnă bil kông anei lĕ pŭm nai anăn, hŏ pơtăhet, hŏ gưng gao pơm nưng, ti tua ñu. Hơkĭ kĭ kông anei tiŏ tŏng hŏng gŭp myăt. Kơ jao ptao ai. Misalkan sa gang ñu pŭm nai myăt, pơ ñu ƀuh ƀuh myăt anei čŭ, anta mŏ kơ jah. Wal iyadhu billah. Mơnă tơlơi khan lĕ myăt siam ôh. Hŏ halal ôh, mơnă tơlơi kơ tang pô brei, hŏ slamat ŏng pih kâo. Dan hŏ halal ôh, brei ñu mơ̆ gưng anei, nao khan ti tŏng pih manusia. Mơnă nao khan gang, kơ ƀuh pih kơ pŭm nai myăt kơ đi kơ anei anăn, ƀuh anei anei, ƀuh ep ñu, ata kơ kơ nă kơ. Anăn hŏ harus ôh. Dan ti tua, kơ kĭ kông tiŏ tŏng gŭp ñu. Nă kơ anei kơ tiŏ tŏng hŏng gưng gao. Hŏ pơtăhet kông jing hŏng pih kông đal, pih pŭm nai myăt. Hŏ harus ôh ti khan gang ti tua. Kơ kĭ kông tiŏ tŏng hŏng gŭp myăt. Yua kơ ñu ƀuh lăm myăt anăn hasap kơ kông ep. Atâo myăt anăn guă klok, atâo čŭ, atâo ptih. Kơ kơ nă kơ kông đal, hơpin lĕ khan anăn msĕ pmoh. Kơ myăt lĕ gưng kông jing gŭp ñu, hơpin lĕ khan anăn kơ pmoh ñu. Kông kơ kơ kơ, anăn hŏ harus ôh gai, sa sa gang anăn ñu, mơ̆ gưng anăn nă khan gang. Anăn čô ulama rahimahullah taala kơ lĕ, wajib ti ngŏ gang kông pŭm nai myăt. Brei ñu kŏm. Atâo brei ñu tưh mjai, kĭ kĭ kông đal, ƀuh hŏ ti ngŏ gŭp myăt anăn. Melainkan pka kông siam. Kơ myăt lĕ, yua lĕ yua hŏ ngŏ gŭp myăt anăn gưng siam, pŭm myăt khan anăn kĭ ôh. Yua kơ ñu ƀuh mjĭt anăn nôr, tah, ƀŏ, lơñŭm, siam. Pơ anăn pơ ñu khan hô. Ri ai ƀuh gơ̆ng kông kjah. Gơ̆ng kông kơkai nao kơkai, pơ anăn hô, harus ôh ñu khan nao pă kơkai. Kyua khan, mơ̆ anăn ñu khan ƀai, khan gơ̆ng siam nao pă gơ̆ng anăn, ach gơ̆ng amal tui, ach gơ̆ng srao čriu ƀuh sifat sŏ gơ̆ng anăn yơh pơ, nao kơ pơđĭ bơnai ñu yơh pơ, pluh nao, ñu hĕ amal tui, ha kê gơ̆ng đa ñu ƀuh sŏ gơ̆ng ngă, kyua lĕ tăn tơ ñu gơ̆ng siam biă. Ri ai gơ̆ng kjah anăn, kơ harus ôh brei ñu nao khan gơ̆ng. Anăn jing đei, gơ̆ng kông đa pơm anei anei kơ sifat yua gơ̆ guah, gơ̆ng kông wơrŏ, gơ̆ng kông takwa, ôntŏ kĭ, ôntŏ pơtao, pă gơ̆ng đa ak kơmăng, gơ̆ng rahasia kông mjĭt anăn. Hơtai mơ̆ng tơlơi pơm anei pluh, tơlơi jao smiêng pơ kơ ñu. Yua anăn pahla gơ̆ng kông smiêng pơ mjĭt, tơlơi thâo yơh lĕ hadis Abi Hurairah radhiyallahu anhu lĕ Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lĕ, "Man syahida janazah hatta yusalli alaiha falahu qirat, wa man syahidaha hatta tudfanu falahu qiratan." Qila, "Wa mal qirat?" Qala, "Mithlu jabalain azimatain." Muttafaqun alaih. Hadis sat kơ Abi Hurairah kông lĕ, "Man ittaba'a janazah muslim imanan wa ihtisaban wa kana ma'ahu hatta yusalli alaiha wa yufraghu min dafniha, fa innahu yarji'u minal ajri bi qiratain, kullu qirat mithlu Uhud. Wa man salla alaiha thumma raja'a qabla an yudfan, falahu yarji' bi qirat." Rawahul Bukhari. Tơlơi pơm anei pluh, tơlơi smiêng pơ kơ ñu kơkai. Yua anăn pô pơ pahla. Nabi lĕ, hadis Abi Hurairah lĕ, hai hai yơh ñu ƀuh mjĭt, ñu dŏ hŏng mjĭt. Hing kơ gơ̆ ñu smiêng pơ mjĭt kơkai. Mă ñu sgah mjĭt, ñu dŏ hŏng mjĭt. Hing kơ ñu smiêng pơ mjĭt kơkai, maka gơ̆ng brei pă ñu pahla ha qirat. Pô ñu smiêng mjĭt, ñu dŏ mjĭt kơkai, hing kơ weh tai. Maka brei pă ha dua qirat. Jing sahabat Rasul lĕ, kơ qirat Rasulullah. Qirat anei pơ, Nabi khan lĕ, čơ̆ kông pŭng kông 20. Mă anăn đơ čơ̆ 20 kông, phăt kông. Tơlơi anăn hadis sat kơ Abi Hurairah kông lĕ Rasulullah sallallahu alaihi wasallam khan lĕ, hai hai yơh ñu tui mjĭt gơ̆ng Muslim. Mă anăn ñu lĕ hai ñu tui tơm mjĭt, hŏng ñu iman či lĕ hŏ pahla biă. Maka hŏ pă yua anăn, ñu dŏ sbiêng ñu, hing kơ smiêng, pô ñu tui tơm nao kơkai nao tai, maka hŏ pă yua anăn dua qirat. Hadis anei lĕ čơ̆ kông pŭng, hadis ti dua lĕ đơ čơ̆ Uhud. Anăn gơ̆ng kông smiêng yơh, gơ̆ng kông dŏ hŏng mjĭt anăn pô smiêng, hŏ pahla đơ čơ̆ Uhud. Pô smiêng pluh, pô tui nao pô kơkai, gơ̆ng brei pahla smông 20 čơ̆ Uhud. Mă dua qirat. Hadis anei khan lĕ harus smiêng samgăp lơkai. Yakni istihbabu dzikri rajul wa karahatihi lin nisa. Harus, mă sunat smiêng pă lơkai-lơkai, tơl mơkroh pă kmai-kmai. Tơl smiêng kơkai, gơ̆ng khan brei hŏ smiêng kơ lu. Nah. Istihbab takthirul musallin alal janazah. Sunat brei smiêng mjĭt smiêng kơ lu. An Aisyah radhiyallahu anha qalat, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Ma min mayyitin yusalli alaihi ummatan minal muslimin yablughuna mi'ah, kulluhum yashfa'una lahu illa shuffi'u fihi." Hadis sat kơ lĕ Ibnu Abbas, mă Nabi lĕ, "Ma min rajulin muslimin yamutu فيقوم على جنازته 40 رجلا لا يشركون بالله شيئا إلا شفعهم الله فيه. Aisyah lai, Rasulullah khan lai, radhiyallahu anha, mjăt gang Muslim lai, kông smiang brei mjăt anăn tăn 100 gang. Jơ̆ng djŏ gơ̆ syafaat, djŏ gơ̆ tŏng pă mjăt anăn. Hadis itu Ibnu Abbas lai, Nabi mă Nabi lai lai. Hâo mta ôh mơ̆ng mjăt gang Muslim. Mơnă mjăt gang Muslim lai yơh kông đel. Gang smiang brei kơ ñu 40 gang. Đarap lai mjăt anăn hâo mta srăng pô ôh. Jơ̆ng Allah Taala syafaat pă ñu. Mơnă dua hadis ñi čai khan lai, găl găl ƀăng kông đel smiang mjăt hâo lu, jơ̆ng hâo tŏng pă mjăt anăn. Yua anăn Aisyah radhiyallahu anha khan lai, gang kông nao smiang mjăt. Mơnă ñu ai tŏng pă mjăt anăn, mơnă pô tŏng pă mjăt anăn. Jơ̆ng tơ thâo yơh lai, tơ tŏng bih kâo. Nĭt gơ̆ năm. Khăn hâo brei mjăt hâo rahmat, brei mjăt hâo maghfirah mơ̆ng Allah Taala, tơl kơ ta bơ̆ kơ ñu, tơ djŏ, jă kâo, pơlô kâo, nao smiang brei kơ mjăt anăn. Ntŏ kĭ, ntŏ syafaat. Ntŏ brei gơ̆ tŏng pă ñu. Anăn hadis dua anei čai khan lai, djŏ drei čhơh čhai, djŏ drei triêng, nao ti ngŏ smiang tian drei, kyua drei hâo kĭ ôh nao tŏng pă ñu, mlĭng kan đei, hŏng syafaat anăn yơh. Anăn yơh jơ̆ng tơ ƀuh, mnơ̆ng mơ̆ng mnusia hơpĭn lai gơ̆ smiang ti ngŏ mjăt anăn sum kĭ. Tăn tô ñu hadir nao lu, mơnă ñu kơ jơ̆ng lĕ, ao anei kơ lĕ. Yua anăn jơ̆ng kơ khăn brei smiang mjăt anăn smiang ngŏ sum kĭ, ntŏ kĭ, ntŏ brei mnuih nao smiang lu. Mơ̆ng anei mnơ̆ng kâo, tŏ khĭ lao lĕ, smiang mjăt anăn čang mơ̆ng sum kĭ ôh. Yua anăn ulama kông đel pơkhŏm tăn khan, brei mơ̆ng sum kĭ anei kơ ntŏ hâo kâo lu. Hơpĭn hâo kâo lu, tăn tô syafaat tŏng pă mjăt anăn. Tơ tŏng bih kâo, mesti nĭt gơ̆ năm nao pă tian drei. Yua anăn, yơh lĕ drei nĭt drei năm anăn anăn yơh, khăn yơh drei, jă kâo mă smiang brei kơ ñu. Ñu lu ntŏ syafaat pă ñu. Mudah-mudahan hŏng sbăp drei kâo tăn drei pơlô smiang anăn, jơ̆ng Allah Taala syafaat nao pă ñu. Anăn mlam anei tơ păng jơ̆ng lĕ, pahla smiang mjăt, tăn mă kham, atâo mă kroh, hâo djŏ mjai khan ôh, hơpĭn lai ƀuh kĭ kĭ ti ngŏ mjăt anăn. Tăn harus hia brei mjăt anăn, đarap lai hia hâo kăn brei gơ̆ ta ôh. Hơgăp hơgăp lĕ, tơ tŏng bih kâo, hâo faidah, tăn hâo paham pă hadis kông mjăt bloh anei. Mudah-mudahan hŏng sbăp tơ khăn hâo faidah, jơ̆ng pô ri tô, pô mă tơ tŏng bih kâo. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والحمد لله رب العالمين. Ong ong ibu coba. Anăn kơ mơ̆ng anei? Kơ jơ̆ng mơ̆ng anei? Hă? Kơ anei nè. Hă? Čŏng bơ? Hă? Lĕ bơ? Khăn ƀŏ pre. Djŏ gai pơntai pơhel či kơnă kăm kan kơ gleh hâo thâo anăn. Lĕ djŏ mơ̆n. Hă? Ih ƀuh ngă bơ anăn. Bơ? Tơ anăn.